Kumríksudung ngo Srishti Pegu bí aru logote Kumríksudung Srishti Pegu YouTube channel sokki. Siyum ngolu pitha pora rapé émna ékam natkol gídung. Taléng ékam natkolo. Eiya taléng ékam natkol gípítakbo. First pé ambín sém ketpoye, ketdak pisot pak pora dém bonaiye. Aimang arda baru aru lékolanyi ketpo pai, odopak bínyi sé majot majot dé bínmangé dé. Supak pitha sitha kellet gela so, seni líkgela, seni dokki ajok mix poye. Seni líkmílo tila dopodak. Gur kapamílo gurém sin líklada, gur dokki sin aidak, kintu ngokké gur kamala ngo seniém líkdung. Ngo sém gorom asi kokki supak yonye, so gorom asi dém ki yonpamílo lene ara namang pitha dé. Anson asi milíkpamílo lene pitang ara namda, hekarone ngo kuhumiyan gorom asi kokki pak sém yonye. Pura mane ampi ambínong kunamé ekdom yonnangé ma, yonkol aipé kosto da mane ekdom alak sopak besik duya dak ayo yonnangé mang. So, ampi angara nam sin ipa lagimang, sekai nolu mola doyemílo. So ampi mane ambín dém sin ajok irusunang, tetiya yonkol besik kosto ma. Pitha dém jodi lomna numogor pé émna mémílo ketiyao dat bipé lagimang, patla bipé lagidak. So ngo sin patlangé bidung, yuma sin deri kabo, hekarone ngo patla bigela lomdana nugor mopé émna ngo patla do bidung. Aru sémpé kangkanopé pinsugela plain dopé ipamílo lalen doku dosin kangkanopé mihi mihi do gílen daku. Ngo hekarone hém kangkana mihi do bigela supak kunník gela ngo ralage. Supak sém kangkanopé tui dokké pirang gela, nérí dokké pirpum sugela, ríngap paye, jene ríbídé osuk ma dopé. Ngolukké supak porangém kunap takbo, ralíkiyebo. Supak sém ngo kangkanopé yulal líkpoye, so yulal líkmapamílo kégong kédé nupé émna ngo, tanéng késé sin nuyepé émna ngo, ulta líkpoye, homano dém nuye suyepé émna. Kangkané usanam séka usal duji. Finally, porangém ralettobo nukabo, supak sém joing gela kangkanopé korai kolo tísara leyeko ngolu. Supak 11ta yuma, 11ta, 11:30 bajibo aru. Supak ngolu domabo yuma sin deri kabo. Yampo rokom dopak doyeku, supak ngolu sin yumi dubo, hekarone ngolu sém supak domabo. So, yampo appíngém ríksulangkupé, good night everyone. Good morning everyone. Supak rokom 7ta baji kabo. Odokké ngok appun kírísé asi pamala sanabé dunam pida. Ngo sin ukum so kamala, odokké ukum so sin tani kamala asi pílík binné kamala appun kírísé abayangé sanab dunam pida. Émpila ngo aipé dukla dung. Odokké ngo silok long so okko miyaji appíngé nolu édém kala duteka video sém skip mapé. Aru ngok channel sém seko seko subscribe bimadaji appíngé ayang olo subscribe biteka anu anu video ngém pala dopé. Hello, Mising réngam, kumríksudung, ainé rokom. So, ngo Srishti Pegu bí aru logote Kumríksudung Srishti Pegu YouTube channel sokki. Daropla lotta sotta podgela attar sattar nagela appun dosin asi pílík gela ursul asukla dubo. So, méyum je luka silo ríksulangkupé émna méyum porang rangka. So, méyum porang ranggela méyum dotoma deri bala, supak doyeku 7ta tínaye. So, aru silok longot okko miyaji nolu video sém appíng skip mapé kala duteka. 7ta tínggela oi bagan dok gíye, aru oi bagan dok okko duji nolukkolop appíngém léngkanye, nolu appíngé kala duteka. Supak ngo finally bagan dop gípítakbo, kangkítoka bila el duji. Kangkané akédé mindubo, akédé minmada. Kangkané bilai kírí séka mintak sul duji. Bajek purbom kuma baru, dokkongko purbom yeko aru purna tani asin dung. Sé kadang. Talé sé lau matak suldung kéík do sela bí. Ekdom mane lau karam papak ilung ukumam na seko sine kinma iman dhuniyake ase sako apunaloke. Katok. Kangkané. Partik do manung kan. So, kai du tanik du amda gom sine pattam pamai. Sé, hohainé kídídé. Hohainé kídídé bilai silai purbo gela jiraila satu taksuldung. Ha, mírsí. Gutei sé sok tuluk. Bulup mírsí. Sappu sé danggodi. Aro sé gutei sé ulup. Ulup patu appun puntar olop sé motor. Appun pundubo baru. Aro okoko duji léngkanye noluk kodope, nolu kal dutoka. Ba, kangkané. Aro okoko dun. Bengena. Wow, kangkané. Aye emana baru, agotiya binamdém asto dobak tombe supak leteno takku. Sé lau go sine taksuldung. He gasum ko pura lata, he ko ponam mai. Oh. Sé model koen? 2-3 din pisot ai. Oh. Bagan dokké bilai purgel supak gídakkubo. Donyi. Donyi dé karra obosta ngaima bigosudu. Supak gídakkubo, gípíngé yekubo, gípíng gekula. Duporiya sorok apinamai domana baru. Sata ténggela, mayum karanam puradam dogela. So bagan dopé bilai purbokol gíto kai bulum. Odokké supak gílangkula, mane egajinam relata, bamboo shoot kokki bonaiye. So nolu appíngé video sém skip mapé kala doteka. Finally ngo supak ukum gípítakkubo, apinoi yipo eku supak. Bamboo shoot aru egajin kéye ngo, boil la kéye, sém ngo supak boil poye, alo ajoko aru hukan mírsí líkgela ngo sém supak boil poye. Supak sé mírsí sé rémakkabo, sém ngo lalen gekula kíkten poyeku, kíkten gekula ba ngo ako líkten yeku. Supak sém kíkten dungkubo, kíkten gekula, besi mihi do bunmanggu maida, ene rana mírsí. First boil na asidém pupak gela, sém ngo kangkané bamboo shoot dokki aye supak. মই অকল ইয়াত নিমখ আৰু শুকান জলকীয়া, আদা, নহৰুৱে দিছোঁ, মছলা একো দিয়া নাই। মছলা দিবলৈ একো প্ৰয়োজনো নহয়, সেইকাৰণে মই দিয়াও নাই। শুকান জলকীয়া কেইটামান খুন্দি দিছোঁ। So, বেলেগ জলকীয়াও দিব পাৰে, কিন্তু মই বেলেগ জলকীয়া দিয়া নাই। শুকান জলকীয়াৰ ফ্লেভাৰটোৰ কাৰণে মই শুকান জলকীয়া দিছোঁ। শুকান জলকীয়াৰ ফ্লেভাৰটো বেছি ভাল লাগে, সেইকাৰণে মই শুকান জলকীয়া দিছোঁ। একেলগে মিক্স কৰা আদা নহৰু দিছোঁ। এতিয়া মই লাষ্টত বেম্বো শ্বুট দি দিছোঁ। বেছি দিয়া নাই, পৰিমাণতে দিছোঁ। বেছি দিলে টেঙা হৈ যায়, সেইকাৰণে মই বেছি দিয়া নাই, কমকৈ দিছোঁ। বহুত পুৰণা হৈ গ'ল বনোৱাটো, সেইকাৰণে কমকৈ দি দিছোঁ, বেছি টেঙা হ'ব বুলি। ফাইনেলি আমাৰ bamboo shoot with pork ready হৈ গ'ল। চ' সকলোৱে মোৰ ভিডিঅ'টো চাই ভাল লাগিল তেন্তে like, comment, share আৰু ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব। Love you everyone, bye bye, tata, Mising réngam, aroi.